Buah ané demenin beli, lan buah cocok untuk iluh. Buah, buah. Ih, bisa biu, Beli. Ih, Beli ngeres. Apalagi biu gedé. Ih, yang takut. Boleh, iluh dukun saja. Salahkah beli mencintai iluh? Beli sing ja salah mencintai tiang. Asal bahan rujaké, melakar aji lunak. Adi bisa aji lunak, Luh? Adi bisa aji lunak, Luh? Wiréh, tuah beli ané bisa melunakkan hatin tiangé. Nana? Kuliah di bahasa Bali periksa, cara buah melon. Apa tuh buah melon, Bli? Melontorkan dana tidak begitu banyak. Wiréh wénten beasiswa bidik misi, PPA, BBM, rektor, miwah akéh malih samian. Bener to, Bli. Untung tiang kuliah di Uniksa, Pendidikan Bahasa Bali. Dadiné, tiang tusing cara buah sirsak. Apa to buah sirsak? Tersirsak kuliah di jurusan lén. Yén kuliah di Bahasa Bali Uniksa, yén suba tamat, pastika tusing cara buah anggur, Bli. Apa to buah anggur? Yén suba tamat, pastika tusing nganggur. Rujak tresnané jani mamesikan. Diastun lalah nanging rasané jaen. Sing dadi prasaya, manisné dogén. Asam sepet pait masih rasaya. Wéh, adi dini makabakan, to Aji Rudi ba rauh, mai, mai masuk ke kelas malu, énggalin.